Mencurahkan rahmat dan nikmatnya buat kita bersama. Salawat dan salam buat baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum ya Rasulullah. Bapak Ibu jemaah yang terhormat, Amo tidak akan menambah kaji, tapi mau ulang-ulang kaji. Sebab orang PKDP itu dulu sarang ulama, sampai lahirnya sarang ulama. Bukan ulama Nusantara, tapi ulama mendunia. Kalau ambo kenal dari awal, yang tahu ambo itu Syekh Burhanuddin Ulaan, yang disebut dengan Angku Pono. Beliau disebut Angku Pono karena samparono, Pak. Samparono ilmunya, samparono amal ibadatnya, samparono akhlaknya. Dan beliau belajar bukan kepada guru yang tanggung-tanggung, yaitu gurunya Syekh Abdul Rauf Aceh Singkil. Itu sejarah sakete ambo baca, mungkin ndak tabalik kitab nan dia awak dapat, ndak banyak guru nan tajalang dia awak. Kalau ambo ndak salah, sejarahnya belajar sama Syekh Abdul Rauf Aceh Singkil itu mak dan bapa. Setelah tamat beraja itu pulangnya itu ndak ada auto. Maka Syekh Abdul Rauf membentangkan tikar di pinggir laut. Setelah itu disuruhnya Syekh Burhanuddin naik dari lapik semayang itu. Ajo lapik semayang itulah Syekh Burhanuddin pulang ke Ulaan. Maka terdamparlah beliau di Ulaan itu, atau disebut pinggir pantai. Maka beliau mengembangkan agama mulai dari pinggir pantai Pariaman itu dan seterusnya. Maka terkenallah Pariaman itu 1000 surau. Kalau salah mohon dipeloan. Sebab ambo tidak banyak membaca kitab tentang masalah sejarah Syekh Burhanuddin. Yang jelas itu adalah ulama besar, dan itulah guru ayah nenek ama awak dulu, dan awak sampai kini tidak menghilangkan jasa dan ilmu beliau. Tapi apa salahnya awak mengulang-ulang kaji kalau tak lupa awak salah muka? Yang pertama, karena kau maulid Nabi, bapak dan ibu, awak wajib mengenal kembali siapa Nabi Muhammad itu. Sebab akhir-akhir itu idola orang tidak Nabi Muhammad. Kalau artis pula idolanya. Kalau sepak bola lo idolanya. Kalau itu ilmuwan pula idolanya. Sehingga seolah-olah Nabi Muhammad itu tidak kenal. Kalau awak baca bapak dan ibu, Nabi Muhammad yang pertama adalah Nurullah. Kalau kata Buya Ar-Razi Hashim LSMA itu menyebutkan Nabi Muhammad itu Ruhullah, Roh Allah. Itu dalam ilmu tasawuf. Dalam ilmu tauhid mengatakan Nurullah. Maka Nabi Muhammad itu tidak sama jawab. Allah adalah zat, Nabi Muhammad adalah nur. Kata Rasul, kata Nabi, kata itu, ana sayyidul walad wala fakhar. Ambo iko penghulu anak Nabi Adam wala fakhar. Ambo ndak sombong. Jadi Nabi Muhammad pertama adalah nur. Yang kedua adalah sayyidul awwalin wa sayyidul akhirin, sayyidul anbiya wa sayyidul mursalin. Awal dari Nabi, akhir dari Nabi. Awal dari Rasul, akhir dari Rasul. Nabi yang pertama secara ilmu tauhid adalah Nabi Muhammad. Nabi yang terakhir adalah Nabi Muhammad. Awal dalam ciptaan, akhir dalam bentuk kesudahan. Belum ada surga, belum ada neraka, belum ada langit dan bumi, belum ada malaikat. Nabi Muhammad sudah ada. Kapan ia diangkat jadi Nabi, Ustaz? Kalau boleh saya nukil dari pendapat ilmunya Buya Ar-Razi,
Tapi dalam kitab Daqaiqul Akhbar disampaikan, itu Nabi Muhammad sejak diciptakan oleh Allah nur. Ketika itu maka Nabi Muhammad telah menjadi Nabi. Tapi inyo tak tahu inyo selaku Nabi. Maka ikolah orang-orang mulia Bapak Ibu, ada wali Allah. Wali Allah tu diberikan karomah. Kalau Nabi diberikan mukjizat, kalau wali Allah diberikan karomah. Wali Allah inyo tak tahu inyo selaku wali Allah. Karomah diberikan Allah Ta'ala, inyo tidak menyia-nyiakan diberikan Allah, tetapi tidak pernah inyo mengecekkan inyo wali. Begitulah tawaduknya wali-wali Allah. Tapi kalau ada orang kini mengajar nama kau wali kau, abati alun wali tu lah. Mungkinnya wali kelas iya mungkin. Tu satu, awak potong-potong. Yang kedua, Nabi Muhammad tu siapa? Sayyidul Anbiya wa Sayyidul Mursalin. Imam para nabi, imam para rasul. Seluruh nabi dan seluruh rasul, imamnya siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau ada orang mengajian kini sama Muhammad dia jawabnya ada bedanya. Keceknya, aku orang kau perlu dibasuh seketik kau Pak. Perlu dibasuh kau. Mungkin dulu waktu lahir mungkin tak leh sempat dimandi tindak kau. Ya. Nah, jadi Nabi Muhammad itu adalah imam para nabi, imam para rasul. Kalau imam malaikat siapa Ustaz? Nanti. Yang ketiga, siapa Nabi Muhammad itu Ustaz? Nabi Muhammad adalah makhluk pilihan Allah. Coba, makhluk Allah, selain Allah tu namanya makhluk. Makanya la ma'bud bihaqqillah illallah. Tidak ada yang patut disembah melainkan Allah. Selain Allah adalah makhluk. Siapa yang dipilih oleh Allah, yang paling mulia, yang paling sayang, yang paling dicintai Allah? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi Muhammad pilihan Allah. Dah tiga dah. Kalau dia bawa pulang ni kau kan, Tuhan kan dia bawa pulang ya. Kalau tak ada berarti dapatlah apa namanya tangguh posuak nama apa namanya seorang kampung awak tu. Tangguh apa namanya? Tangguh tambuk mah, tangguh tambuk mah. Ambo sama ayah, bapak, ibu-ibu atau ambo ceramah macam kau diminta bahasa Indonesia Pak. Diminta Indonesia, malah ada komen tak pandai usah kamu atau bahasa Indonesia tu. Tapi banyak pula yang telefon dosanak awak dari Jawa, dari Bogor. Jadi ubah oleh Ustaz macam itu, sila tadi bahasa awak, sila insan lang hati kami nanganyo. Soai, mantap. Agi tadi. Aku iya dah itu pula jadi. Tapi baterainya agak suat, tapi alhamdulillah apanya soundnya bagus. Soalnya bagus. Itu yang ketiga. Yang keempat, Nabi Muhammad itu siapa Ustaz? Nabi Muhammad itu adalah Habibullah, kesayangan Allah. Hai Muhammad, takkan kujadikan surga, takkan kujadikan neraka, takkan kujadikan langit dan bumi, takkan aku jadikan isinya hai Muhammad kalau aku tidak cinta kepada engkau hai Muhammad. Maka dalam Salawat Badar jumpa salatullah salamullah ala taha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Habibullah, kekasih Allah. Nampak dah. Kemudian bapak dan ibu, untuk apa Nabi Muhammad itu dilahirkan ke dunia? Kalau tadi kan sudah ada, sudah dalam bentuk nur. Dalam bentuk nur.
Tu nak panjang ceritanya, potong-potong. Untuk apa Nabi Muhammad itu dilahirkan Allah ke dunia? Allah ingin menengokkan ke awak basamo mana dan macam apa pilihan Allah itu. Alam, wahai manusia, wahai jin, wahai malaikat, tengok manusia pilihan aku macam bentuknya, tengok. Kiranya luar biasa. Lahir Nabi Muhammad ke dunia nurun ala nurin. Cahaya Nabi Muhammad waktu lahir sampai ke negeri Syam. Ada mengatakan sampai ke negeri Yathrib. Kalau Syam tu Syria, kalau Yathrib tu Madinah. Yathrib tu dulu namanya Yathrib, setelah itu namanya Thaibah, setelah itu diganti dengan Madinah, ditambah dengan Munawwarah sehingga bernama Madinah Al-Munawwarah. Kok namanya pinggir? Dulu apa namanya pinggir je dulunya kan? Kini pinggir je nya. Kalau bahasa pinggir itu kan soal kata pi kan itu kan. Soal kata pi. Jadi itu Nabi Muhammad nur, bercahaya, lahirnya bercahaya. Ikut bahagian nur Nabi Muhammad. Al-Kawakib Zuriyah, bintang yang bertebaran yang cantik nampaknya. Itu adalah bahagian nur Nabi Muhammad. Yang nama Asy-Syamsu wal Qamar, matahari dan bulan, bahagian nur Nabi Muhammad. Amba tanya ambo ke apa-apa kau dah ambo ke ambo biaya yang di belakang. Lahir awak ke dunia kau dulu layak don baca cahaya ndak? Layak don baca cahaya. Lampu ya. Itu contoh, berarti tidak sama. Kalau tidak sama Nabi Muhammad tu dengan awak bagaimana Ustaz? Okey. Ni contoh. Nabi Muhammad nur. Kemudian Nabi Adam minat turab, dari tanah. Nabi Muhammad nur cahaya. Maka cahaya kau dari mana? Dari Allah. Kemudian malaikat dari cahaya. Malaikat itu dari mana? Dari cahaya Nabi Muhammad. Maka ketika Allah Ta'ala ciptakan Nabi Adam dari tanah, kemudian disimpan nur Nabi Muhammad ke dalam, malaikat disuruh sujud ke Nabi Adam. Tak sanggup malaikat menantang Nabi Adam. Kenapa? Sebab nur Nabi Muhammad berada pada tubuh Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Nah, awak Nabi Muhammad dari nur, Nabi Adam dari tanah. Awak kau keturunan Nabi Adam atau keturunan Nabi Muhammad? Coba, kalau Nabi Muhammad berarti nur. Awak kau keturunan Nabi Muhammad atau keturunan Nabi Adam? Nabi Adam dari tanah. Maka jangan sombong-sombong awak. Dari tanah. Maka kulit awak kau tak sama. Dapatnya tanah tu tak sama. Ada hitam, ada kuning, ada sawo matang, ada putih. Berapa tu tadi kata anda? Nak ada cahayanya dah. Awak kolamnya tak malah kolam tak hilang ke kan? Okey. Jadi dari tanah, Nabi Adam tu dari tanah. Awak keturunan anak Nabi Adam, maka awak kau tak sama. Kembali kepada tanah. Tapi kalau awak so mati Ustaz, sakit awak diimpi tanah Ustaz. Kan tanah sama tanah itu ilmu akal. Dijawab dengan ilmu akal pula. Kalau ada orang kini kau mati esok kan masuk dalam tanahnya. Diimpi dia tanah, rasa tanah. Lah kan sakit dah suara awak. Okey, kini kau tanah. Kau tanah jua. Cuba ama atau udah mau cuba tampan tangan kau ke wajah kawan cuba. Sakit tu enggak? Pada tanah semua tanah. Nah, tidak berpanjang situ. Allah ingin menengokkan ke awak mana manusia pilihan Allah itu. Macam apa bentuknya? Nabi Muhammad orangnya lunak lembut. Tak ada kasar. Makanya Nabi Muhammad bawa dua misi yang sangat besar. Pertama misinya apa Ustaz? Uswatun hasanah, tauladan yang baik. Yang kedua apa Ustaz? Rahmatan lil alamin. Ni contoh Bapak Ibu. Contoh Nabi Muhammad itu suri tauladan. Waktu ketek digendong dia amaknya. Kemudian digendong oleh atuknya Abdul Muttalib. Dibawa Nabi Muhammad tu ke pasar. Pasarnya nama pasar Ukas. Di situ ada amak-amak duduk menyusui anak orang. Dia pergi kan dia pergi Rasulullah kan ngapuk, ndak mau Rasul. Dia pergi kan ngancak, ndak mau Rasul. Dia pergi ke amak Nabi biasa, ndak mau Rasul. Tinggalan tua lagi, nenek.
Amu Rasul kan nenek itu yang aja Rasulullah digendong nenek yang tua itu. Padahal nenek itu lah kurui, lah sakit-sakitan, lah bungkuk, lah buruk. Tapi amu aja Rasulullah. Apa maknanya Ustaz? Nabi Muhammad memberikan contoh ke awak, hormati orang tua terlebih dahulu. Bukan Nabi tak mau sama yang gemuk, lomak lah sama yang gapuk kau. Rasa kasuan puak mah. Kalau siapa nak dapat bini seorang gapuk, tak perlu boleh kasuh boleh tu. Salah saya. Pul. Kau sagala kan ini mamak wai kau ada bacanya lu sutai tu dah. Nak rati yang awak di bawah kau tu ni. Siapa pula nak kena mu kena rancak. Bukan tak mau. Nabi Muhammad mengajarkan akan awak hormati orang tua lebih dulu. Makanya udah ambo, kalau ingin sukses, ingin tujuan tercapai, cita-cita terwujud, hormati orang tua. Itu kunci. Oh, awak pergi ke Makkah, haji tiap tahun, umrah tiap bulan, ke masjid 5 waktu, tak pernah lumpang berjamaah. Bagus. Al-Quran khatam dibaca, tahajud tiap malam, duha tiap pagi, puasa sunat Senin dan Kamis. Bagus. Tapi kalau orang tua tidak dimuliakan, tidak dihormati, hidup takkan pernah dapat redha dari Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyampaikan, redallahu wa redal walidan. Keridhaan Allah terletak dari kasih sayang ibu dan ayah. Cumalah, kau mohon maaf ambo udah ambo yang merantau dari kampung tuan, dari Pariaman Baraja punya kasih kota. Kalau dulu bermalam-malam baru sampai, kalau kini berjam-jam baru sampai. Nah, kira amak awak di kampung, tapi di rantau orang awak ikolah bak kecik orang tua awak dulu. Kalau pandai bakain panjang, lebih lama pada bakain sarung. Kalau pandai awak bak amak samang, lebih sayang pada amak kandung. Teraso sanang dia udah hidup di rantau orang. Sebab amak orang amak awak, ayah orang ayah awak. Tapi kalau tidak pernah awak buat, amak orang dah amak awak, ayah orang dah ayah awak, mungkin pada satu saat amak awak ndak lo dianggap dia orang amak inyo doh. Tidak pernah redha hidup. Bapak dan ibu jemaah yang terhormat, lo mak panggil mak tu dah. Lo mak panggil mak tu ayah. Bila enaknya panggil mak panggil ayah tu Ustaz? Masya Allah. Kalau amak ayah masih ada oleh lo mak lepak, belum terasa enaknya. Kapan terasa enak panggil mak panggil ayah Ustaz? Bila mak dan ayah sudah tiada. Dianggaplah tadi puasa terakhir, malam malam takbiran, awak ndak pulang ke kampung, dek karajo banyak, atau dari kantor ndak bisa dapat izin, atau mungkin lain ada izin PPT ndak lu ada. Malam kau terdengar Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha, sayup sampai terdengar, tetes air mata mulai tabayang ama awak di muka pintu. Besok sudah semayang, rasa kasalam awak, kecium tangan amak juaya. Tapi amak ayah ndak ada oleh, baru terasa lama membawa amak membawa ayah. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajarkan akan awak buat hormati orang tua, amak orang omak awak, ayah orang ayah awak, inye orang inye awak. Alih nenek nama ndak malah nenek rasa ndak nenek rasa dari Sumatera Barat malah nenek tunya. Andong andong orang andong awak andong orang buat macam itu. Itu contoh oleh Nabi Muhammad. Kalau dalam Al-Quran, wabil walidaini ihsana, berbuat baiklah kamu kepada kedua orang tua. Buya Abdul Samad, tuan guru awak mengajarkan, oh awak ingin membawa amak ke Makkah, awak gendongnya dari rumah sampai dalam pesawat, ndak duduk awak letakkan di haribaan awak sampai ke Makkah, awak bawa tarap amak awak itu, ndak ada menjajak kakinya ke bumi Allah. Oh sampai awak bawanya sa'i, ndak ada menjajak kakinya, awak gendong. Oh sampai ke padang Arafah, ndak pernah amak itu duduk atau duduk terletak ikunya tu di tanah awak gendong. Oh payah awak ke Musdalifah malam macam ni kau.
Sempitnya umat bukan main amak wak gendong. Pai besok melontarkan jamarat. Wak gendong mau pulang wak gendong sampai dari Makkah ke Madinah ziarah ke makam Rasul wak gendong. Pulang dari Madinah tu langsung awak ke tanah air ke rumah wala tandi kasur empuk tiba di rumah. Ala kota balik jaswa mak sekali dia awak. Kata Buya Abdul Samad sekali poki oleh tak balik dia pak. Dulu amak awak melahirkan awak ndak macam bini awak kini, ndak macam menantu anak awak kini dah pak. Oh mak awak kau buat menggigit pak. Togang wek liye kau togang. Kalau kini ndak tahan sakit suntik menghilangkan sakit. Ndak ada oksigen, buat oksigen. Sakit je lah ada operasi atau lah kini. Alai anak di lapo di pelihara dia inyiknya pada andungnya. Hanya pada menggadinya balik. Tengok pandang dari belakang pas macam 7 boleh 24 je umurnya. Kalau lah terlewat tengoknya lah kusui je lah pak. Tidak dia mak-mak di sini, mak di kampung kami. Kalau BKDP kau merasa lebih parah dari itu lepas. Yang iyo je yang indah. Itu Rasulullah mengajarkan hormati orang tua terlebih dahulu. Yang kedua, mana rahmatan lil alamin itu Ustaz? Nih, begitu digendong oleh Halimatus Sa'diyah, nenek tua. Nenek menggigitnya pak, mengeleteknya. Kenapa Ustaz? Sebab sadar dia untung awak buruk, awak labungku, awak sakit-sakitan, persiapan tak ada. Tapi yang digendong ni siapa? Allahumma la mani' lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta. Fa'alul lima yurid. Allah sampaikan dalam Al-Quran, Allah berkehendak dengan sekehendak. Yang digendong tu siapa? Pilihan Allah, kesayangan Allah. Allah pasti tak mau membiarkan habibinya tidak dapat mimi. Akhirnya tak sadar Halimatus Sa'diyah waktu menggigit tu, yang bungkuk jadi lurus, yang sakit jadi sehat. Persiapan banyak, dikasih mimi sebelah kanan. Sayang bapak dan ibu, itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak mau buka mulut, tak mau. Netes air mata Abdul Muttalib, mak tolong kasih sebelah kiri. Tak bisa, ni sakit, tolonglah mak. Bukan tak mau Nabi Muhammad buka mulut sebelah kanan. Tu kenapa Ustaz? Sebab sebelah kanan lah dia dia Halimatus Sa'diyah kepada Hamzah waktu bayi. Artinya sebelah kanan lah milik orang lain. Rasul mengajarkan akan awak, jangan diambil punya orang, punya awak aja lah dimakan. Lain jalih lah. Dulu waktu ambo ketek-ketek, ambo rasa udah ambo apa-apa ambo macam itu. Jadi kampung dulu baru muat 2 tahun, 3 tahun, mak ambo pergi jalan kama. Di kampung aja siapa wanang siano hanya coba-coba ambil punya orang terdengar ada patah tangan dengar tiang tak yo mak jalan awak di kampung tu kalau ada sesuatu minta mak kasih jambu uni agi ayi uni agi jambu minta awak pak supaya dulu dihalalkan iyo tu ndak kalau kini ndak lepak main sentak aja orang lepak mangga awak mangga orang mangga awak jambu orang, tabu orang, tanah orang, bini orang. Masya Allah. Ya ayyuhallazina amanu kulu halalan thayyiban. Makan dah yang punya awak. Yang punya orang jangan diambil. Kau kadang-kadang kau mohon maaf bapak dan ibu, kau macam kau banyak kue kan banyak tak tabi dah dia ambil awak dah macam gabu ibu tu lah nak banyak dapat loh lo bang hidungnya. Nanti kata dapat ibu hatinya. Tu ngecek soal padahal nak banyak dapat tu belum tentu halal. Tak seluruhnya orang ikhlas. Kan makan dia laki, makan dia bini, makan dia anak, makan dia cucu. Menjadi subhat, kullu subhat haramun. Tiap-tiap barang yang subhat jatuh kepada haram. Makanya barang yang tai chi ada jalan itu jangan cuba dia ambil itu subhat namanya itu. Dia ambil je mereka. Anak piti belanjaan boleh ke rokok? Rokok haram. Boleh ke sate haram. Boleh ke nasi sampade haram. Menjadi darah haram. Atau makanya yang mengalir dalam tubuh awak 8.888 sel yang dialirkan dengan darah. Kalau darah itu darah kotor, iblis masuk.
Makanya kadang-kadang syahadat awak, solat awak tidak merubah akan diri. Kenapa? Karena yang dialirkan darah, angin, api dan air itu tidak lagi yang baik. Bahasa awaknya oli kotor nama apa? Oli kumuh. Oli kumuh masuk. Kalau kan nama Honda ancak jangan mati. Ini lama dia mati. Oli lah kumuh. Lain jalan sana. Buat semayang hilang loh balik. Ulang hari Jumaat kau semayang atau esok Sabtu Minggu hilang loh balik. Ni oli lah kumuh. Kena oli kumuh je nak datang tu buat agak dah. Mudah-mudahan tidak. Mohon maaf ni Pak Kapolsek. Inilah bahasa orang kampung kami macam ni kau lah. Ulang-ulang kaji. Jadi Bapak dan Ibu jemaah yang terhormat, itu Allah menunjukkan mana rahmatan lil alamin ya Ustaz. Begitu digendong oleh Halimatus Sa'diyah sehat. Berarti Nabi Muhammad berada sama Suwaibah senang, berada sama Halimatus Sa'diyah senang, hidup sama bundanya senang, meninggal bundanya itu baca ratim tadi oleh anak-anak kita itu, meninggal maknya, hidup sama atuknya sama atuknya Abdul Muttalib senang, meninggal Abdul Muttalib, hidup sama pamannya Abu Talib senang, meninggal Abu Talib, minjam duit dia sama Siti Khadijah senang, sampai menikah dengan Siti Khadijah senang. Di majelah Rasulullah bergaduh bila aja siapa aja kawannya tetap menyenangkan orang. Itu disebut rahmatan lil alamin. Kini awak bawa ke diri awak saja wama baru awak hidup menyenangkan orang. Coba. Awak laki saja wama baru awak menyenangkan bini. Alawa abwe alalau agianya makan, lawa agie pakaian, lawa abwe rumah untuk inyo, alawa agianya pendidikan, alawa abwe perhatian dan kasih sayang. Itu kewajiban awak, Pak. Ambo kadang-kadang kalau nengok uni ambo ama ambo belakang tu ibu macam lihat pakai tu, aja tengok wajahnya la ilaha illallah. Iya, aja tengok wajah tu. Ada sebagian mau tengok wajah-wajah kecewa dapat laki je nampak. Baru ni, iya tu nak ni. Ni. Mangga lalu ni belakang. Tinggal napi tu dulu beko direkam Manadonya tu. Cubalah. Dulu katanya dibelai, disayangi, dimanjain. Ambo kadang-kadang itulah heran ambo nengok pakai tu heran ambo. Iko ada HP. Kabinyi orang bayayangnya tu. Ya yang tunggu abang ya disimpang ya. Kabinyi orang bayayangnya. Kabinyinya apa kau? Ya kau nya deh mah. Indah orang siko dari kampung kami. Orang KDP kan lebih parah dari itu kan. Itu makanya banyak kasus ditangani Pak Polisi awak masalah HP dia masalahnya. Kalau hanya masalah HP, masalahnya HP ini hanya 250.000. Saya nak ada main-main ni kau dapat nak ada murah. Nak ada apa HP 250.000 nya asal jam cokak lah iya tu. Iko nak foto orang ancak-ancak dalam dia, Masya Allah. Tengok di buah ada bini lah cokak. Kalau ada lah hak padusi kau Pak, hak cara itu ambo yakin Pak, banyak orang pakai DP kilo-kilo alang Pak. Kadang yang karajo ibu, yang melanjo ibu, yang masak, yang menggosok, ngantar anak sekolah, japui anak sekolah, laki ngangkang aja ya. Jadi Bapak dan Ibu, jadilah rahmatan lil alamin. Siapalah awak menyenangkan. Itu Nabi Muhammad. Awak ni mama cara menyenangkan anak keponakan. Awak istilahnya Pak Camat, cara menyenangkan rakyat. RW dan RT, cara menyenangkan masyarakat. Jadi ancam-ancam je masyarakat. Saya tidak bersuntik, mereka tidak dapat barang. Jadi ancam je macam itu. Tidak siko di kampung kami. Siko ya juga. Katanya kami lebih parah nih. Jangan diancam. Menjadi rahmatan lil alamin. Coba tengok Pak Polisi wak pandai hujan-hujan yang di jalan itu baca orang kasalamai. Masya Allah, kok macam itu polisi sadanya masuk sarunggo lah mudah polisi, amin. Tapi nambah hayo tiap tikungan yo ada. Kau nambah hayo dah.
Tidak, itu kata Buya Das Latif itu polisi India. Kalau Indonesia tidak. Saya walaupun usaha kecil-kecilan macam kau buya-buya awak yang terhormat punya ilmu tu, ambo simak Pak, ambo simak. Jadi bapak dan ibu yang terhormat, jangan anggap awak punya ilmu lebih baik daripada orang. Tidak, ulun sabar apa awak le. Oh, awak imam menjadi rahmatan lil alamin. Oh, awak imam di mana? Kau di musajid awak kau musajid kampungan atau musajid musafir? Atau awak khatib besok Jumat hari kau awak khatib di mana awak bertugas khatib? Musajid kau musajid musafir tapi jalan atau musajid dalam kampung? Kalau dalam kampung dah alamu gitu. Tapi kalau musajid pinggiran atau disebut dengan musafir, diaturlah. Kau nak mulai khatib jam 2 malam lewat 10 minit. Jam 1 kurang 10 minit, alunjuk selesai lah. Kawan lah waktu ni. Tak jangan ada tidak. Sampai kau ni. Ni. Besok orang menyumpah dan nak semayang ke situ lah. Dia saran ni. Imam macam itu juga. Imam, bagaimana imam rahmatan lil alamin. Bacaan jangan terlalu panjang, jangan terlalu lele, jangan bahasa seni bona. Kan ada kadang-kadang kawan itu beda aja atu-atu aja buya-buya ambo lama-lama kok ndak ada. Tu sama aja ambornya. Artinya apa? Modalnya ketek-ketek aja ni. Na'taina qul huwallahu wal asri, alam tansyara, alam tara kaifa duha, paling-paling tinggi sabihis. Itulah dulu awak modal awaknya dulu awak tu nak doa hafiz Al-Quran, nak doa rumah Al-Quran, tahfiz Al-Quran, pondok pesantren Al-Quran. Tak ada dulu. Tak ada. Awak ngaji surau. Apalagi awak di awak ada piaman ni kok 1000 surau. Di surau tu lah mengaji dulu pada tiap solat. Usolli fardal maghrib salat rakaatin ala lillahi taala. Allahu akbar. Apa le Ustaz? Doa kita akabir alhamdulillah. Itu awak dulu. Selesai baca Al-Fatihah, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Apa ayat Ustaz? Wal asri innal insana. Iko bu apa no kobek kain sarungnya si kobak gulungnya segadang tangan kau baca tu. Inna atayna. Nah itu kami dulu. Amar rasa udah baba ambo aku macam itu je dulu nega. Makanya modal lawak itu je modal lawaknya. Jadi imam di rumah itu je, menjadi musola itu je. Besok buka puasa itu je. Itu nak dapat dia awak. Cuman kawan-kawan yang baru-baru kini itulah hafalannya mungkin ada 3 juz, 5 juz, 10 juz, 15 juz. Ada sampainya ayat pendek. Nanti tua banyak di belakang tak ngertinya. Kau nak bahaya tu Pak. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mulai imam. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Lah sampai sehalaman ndak jo ada tanda-tanda rukuk dah Pak. Nambah pula wa ma liyal amrul ladzi fatarani wa ilayhi turja'un attakhudhu min dunihi. Yang amak yang ayanan tu tu makin ke bawah aja lah. Ndak tahan ni Pak. Dah sampai 2 halaman belum juga ada tanda rukuk. Karena imam menganggap ayat yang dibacanya pendek. Anggapan imam karena panjang masih banyak. Lah sampai 3 halaman. Al-yawma natimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima ila sampai ke sana. Yang alunnya rukuk le Pak, yang amak ju ayat ke bawah cakap ndak ke bawah le Pak. Menggegek lutut dia bertahan tu. Besok dia ajak semayang. Mak, yo kamu saji mak. Sia imam malam tadi jo. Indah. Berarti bukan imam rahmatan lil alamin. Lai jelas. Oh awak nenek mama baca nenek mama menunjukkan anak keponakan sehingga nenek mama rahmatan lil alamin. Senang nenek mama itu kepada anak keponakan pun tersenyum menengok nenek mama hari bayi bulan bayi ditengok nenek mama. Sebab apa? Nenek mama mengayomi anak keponakan. Tapi kalau indah makanya dulu ada pantun buah keluku buah belembiang anak dipangku keponakan dibimbing. Itu betul terjadi. Kerana nenek mama anak keponakan dituju aja. Kini tidak lolai pantun itu. Jadi baca dia orang dibalik seketik dia. Buah keluku, buah belimbiang. Anak jadi hantu, ponakan jadi anjingnya. Kan?
Bako macam itu, anak tersedia, anak punakan tersepunakan, nenek mamak tersedia nenek mamak. Malah nenek mamak banyak menjual tanah anak kepunakan. Kau dah bah, ayo dah bah. Indah siko dah di kampung kami. PKDP malah menjual tanah anak kepunakan dah dong. Pusako tinggi, pusako rendah, dah bisa sembarang-barang jual dong. Berfikir nenek mamak waktu dulu makro sampai kini dah bisa anak kepunakan menjual dong. Apalah merantau nak, tu hebatnya. Tapi kalaupun mapai merantau, kecil amat. Lalu lana dalam buaya laju picangkan mato. Diayun balik lagi. Diayun balik lagi. Ini filosofisnya tinggi amat dan ayah udah-udah ambo. Buyong lah kadang sampai lah merantau cari kerajaan. Tapi tengok amak balik ya. Pailah merantau buyong. So tengok amak lihat ya. Sahebat-hebatnya awak laki-laki menjadi raja di kampung orang, duduk dalam singgasana terhormat, dikawal kemanapun kita pergi, hormat orang kemanapun kita berangkat. Duduklah, baliklah ke kampung, baliklah udah ke kampung, duduk dah ke amak juaya, buyung je panggilan awak di amaknya. Iya tu nak. Jadi jangan sok-sok lah awak lihat mak ayah. Makanya bagi kita buaya jo samat itu tuan guru awak. Indak pernah awak gadang di depan amak jo ayah do. Buyung jo selalu. Anak ketek jo nyo. Itulah. Jadi Bapak Ibu, Nabi Muhammad rahmatan lil alamin, menyenangkan. Awak kini sejauh mana baru awak menyenangkan coba. Kok laki sananganlah bini. Kok bini macam itu. Coba tengok Siti Khadijah dengan Nabi Muhammad. Luar biasa. Rasul berumur 25. Kemudian Siti Khadijah berumur 40. Asa paruh bayo pak separuh umur. Tapi hebat. Pulang Rasulullah dari masjid yang iya bang. Ada ndak buah kurma? Habis ya Rasul. Ndak apa-apa. Puasa aja lah kita. Cukup minum air. Pulang Rasulullah dari masjid. Ketok pintu. Assalamualaikum. Satu tak ada jawab. Dua tak ada jawab. Tiga tak ada jawab. Langsung Nabi Muhammad dibantangnya sorban di luar pintu macam itu. Laluknya di luar. Supaya bini jangan tak gaduh. Bini jangan tak ganggu. Jangan tak kajui. Macam itu hebatnya Nabi Muhammad untuk menghargai bini. Tapi kalau Muhammad kampung entahlah. Iya pada. Tangga itu kali tangga. Sekali je eloknya. Katanya, dek buka pintu dek. Ndak dong mulai naik tensi. Mulai tangan kedua. Oi, ndak ngarati buka. Ndak tak ada mulai tambah naik pitamnya. Ikut kaki dia. Mati ni. Tak kau jual bini. Mohon maaf yo dah yo apa-apa ambo. Pak Kapolsek. Kalau malam-malam macam itu laki pulang tak kajuit bini. Itu kainnya agak ndak senonoh tu dah pak. Kau contoh sikit tengoklah sikau. Macam kau lah kain yang jago lalok itu. Nanti ndak pakai kain bini tu ndak pakai kain tu. Kalau abu pun ngabang-ngabang lah tu. Abang-abang macam itu lah buatnya tu. Muka pucet lah tu. Kadang-kadang tak lah sadar kalau wayu aki sih kau. Kadang masuklah ke dalam dia. Ini mah rasa tetalu mungkin ya. Dah pergi ke pintu itu. Apa-apa dah. Jangan kue-kue mana tak kajui. Tidak bau tak dah. Ini mah. Awak lah tak kau jual kan tonjok kok sempat ambo punya laki macam itu pak. Sempat punya laki ambo pomo padusi tu dapat ambo laki macam itu malam tu minta cari. Padusi tu ndak untuk dibentak-bentak do pak, ndak untuk diberang-berang do, ndak untuk ditonjok-tonjok, betul? Nah mulai bersuara. Nyok kalau padusi kok kalau lain untuk inyo pak hancur. Memang begitu. Selama ini ibu yang salah oleh ustaz. Malam ini ibu saya backing. Saya sebelah ibu. Betul itu. Masa saya istri tonjok-tonjok, dimarah-marah segala macam. Coba asal usul dibacalah asal usul padusi itu pak. Dari tulang rusuk Nabi Adam sebelah kiri. Ndak lo yang lurus pak yang bengkok. Alamah lah itulah asal usul. Makanya bongi-bongi kalau bongi-bongi ke padusi kau pak.
Dua akibatnya, kalau nak patah retak. Padusi kondang untuk dibongi-bongi, betul apa tidak, Bo? Untuk dimanjakan, untuk dibelai. Biarlah laki orang buruk tapi nya sayang ke awak. Biarlah laki sederhana tapi perhatian ke awak. Biarlah laki tidak banyak kerajonya tapi nya tanggung jawab, betul apa tidak? Ale dah ngada jana dia piti dah. Itu asal usulnya. Asal usul perempuan tulang rusuk Nabi Adam sebelah kiri yang bengkok, lemah. Mak, kau kadang-kadang akak padusi kau bengkok, Pak. Itu tu, Pak. Sorry ya. Tadi saya belum betul-betul berpihak, sekarang tak lagi. Tapi bini kan, bini ambo kan padusi je. Tapi ambo lah sudah bela yang. Cobalah tengok dalam HP ambo, bayar nak ke bini dan cobalah tengok. Tadi aja dia ngecenya, abang pemilik yang mana bang Wiri, tuan di Duri copek pulang ya bangnya dah. Awak lumpoi lah disuruhnya pulang. Kok ada nak macam itu, kok nak malu di orang, kamu nambah rasanya dah. Sorry bro. Jadi itu Nabi Muhammad rahmatan lil alamin, menyenangkan. Siapapun awak, mai hidup menyenangkan. Siapapun awak, itulah Nabi Muhammad. Makanya nur Nabi Muhammad itu ada bersemayam dalam diri kita ini. Kalau masih baca hayo nur Nabi Muhammad itu dalam kalbu awak, maka orang tu mau ditunjuk, mau diajar, mau disambui, mau dia di apa namanya diberikan pendidikan mau. Tapi kalau orang tu lapadam apinya tu ndak ada cahaya tu lewat, ditunjuknya marah, diajarnya melawan, mengango cana bau. Bo. Ibu boleh tahu bau tak? Nak ambu heran je nengok bau tu, Pak. Siapa pun nak lewat dekat inyo, tahu-tahunya mencibir. Iya. Lalu anak sekolah dekat bau, galak punya bau atau mencibir. Pulang apa dek karajo, lalu dekat bau, galak atau mencibir. Lo anak daro, malah anak daro yo mama saudara pulai malam bai ko yo mama. Tabanya kau bukan main 3 inci Pak, tabanya iko lipstiknya, tabanya kalau ada beli mau orang nak pakai stick, ambil dari bibir tu agi ke orang tu cukui tu Pak. Lo mata ko lontiak pula ko lalu dah kayak bau galak atau mencibir. Ibu pandai yang buat, cuba buat contoh, cuba buat contoh. Mana tahu ada yang pas. Nah, itu artinya apa? Orang yang tidak ada nur Nabi Muhammad dak padam, ditunjuk ndak amu, diagi pengetahuan ndak amu, diajarnya melawan. Atau kadang-kadang anda menengok Pak polisi di jalan tu ibu nengoknya, buyong ndak macam kau pakai lah helm, yang pakai lenyang, yang nak melawan pula. Itu tandanya tidak ada cahaya lah. Siap kelompoknya dosan. Itu nang kelompok Abu Lahab dan Abu Jahil. Nak tunjuk aja melawannya, melawan. Lihat ada nampak ibu orang pelawan-pelawan tu sekini tak? Apa-apa lain nampak orang pelawan-pelawan tu kini. Tak ada dia di rumah lain ada. Lain nak sebentar jawab tak? Dah itu. Kemudian Nabi Muhammad berumur 30 tahun. Itu nan nyanyi di anak tadi Rohatim itu tadi. Berumur Rasulullah 30 tahun. Bagaimana sifat terjang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Beliau mendamaikan umat. Tidak saja umat Islam, Majusi, Yahudi, Nasrani, terbukti di Madinah, Bani Nuqab, Bani Quraizah. Itu tidak seagama Islam Pak, tapi didamaikan. Artinya Nabi Muhammad pendamai ulung, tidak dipandang siapa dan dari mana. Ikola PKDP. Tidak hanya untuk masyarakat PKDP, siapapun yang ingin masuk ke PKDP, dari mana je lah, suku apa je lah, silakan, asal dia mau awak sesama elok-elok. Betul atau tidak? Itu PKDP. Inilah yang disyariatkan oleh Rasul, cinta kedamaian, cinta kebersamaan. Baumur 30 tahun, itu Hajar Aswad bergeser pada tempatnya. Bacokak orang Makkah tu ingin meletakkan. Siapa yang tukang damai? Abu Lahab tidak sanggup, Abu Jahil tidak sanggup. Akhirnya panggil Rasulullah, "Hai Muhammad, ada apa tuan?" "Kemen." Kiranya Abu Lahab kau lah pandai juga bahasa Inggris Pak.
Ndak awak kini yang pandai. Abu Lahab juga pandai. Ingat Bapak Ibu, Abu Lahab, Abu Jahil itu bukan orang bodoh. Itu orang intelektual itu. Mana tanda intelektualnya Ustaz? Painya ke Maklah, dekat Makkah tu kan ada kuburan Maklah itu, digalinya kuburan Maklah itu. Dapat Abu Lahab, Abu Jahil tu tulang-tulang tu, tulang pinggang, tulang lutut, tulang kaki, apa nama tangkurak. Dibawa ke Rasulullah. Hai Muhammad, iko tulang-tulang iko nak kadi duit dah Tuhan Nabi SAW. Ha. Kalau ndaklah super intelektual Nabi Muhammad, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyi yuha. Kalaulah tidaklah super intelektual, Nabi Muhammad akan kalah. Kata Rasul, paman, jangankan yang bertulang-tulang. Ulun ada bertulang, bisa ada Tuhan yang menciptakan. Apalagi ada tulang. KO. Makanya bapak dan ibu dipanggil Rasulullah. Hai Muhammad, ada apa tuan? Iko baca kak ko baca caronyo ko baca caronyo. Oh mantun. Siapa baca kak tadi? Tu siano tu. Oh mantun. Okey, ditanya. Hei tuan apa alasannya kalau mau mengangkat Hajar Aswad kepada tempatnya? Kami yang pertama datang ke Ummul Qura. Dulu Makkah tu namanya Ummul Qura, induk kampung. Dulu namanya gang-gang ketek-ketek macam kalau sampai lalu dulu tuan. Rasulullah selah batu. Dah, yang kamu ke mana? Kami yang terhormat. Kami yang berkuasa. Kami suku yang paling banyak. Oh begitu? Iya. Oh, kalau begitu gini ajalah. Ini dari mana ni? Ditengok wajah bersawaknya. Kau dari Johor. Oh, Pak De, kene Pak De. Dibentang Rasulullah sorban sudah 4 itu. Dibentang sudah 4 kayak gini. Dipanggil, Pak De, kene Pak De. Iki pegang kuat-kuat nggih, jangan sampai lepas nggih. Malah mengenggil dah tu aduh. Panggillah sudut sana di mana? Tengok wajahnya. Oh itu Medan itu. Cok. Sini kau cok. Pegang sudut ini. Jangan kau lepas. Ngerti kau. Bereslah bang. Apa kau lah sudut itu? Lah 2 sudut. Ini sudut mana ini? Dipandang pula. Oh kau nampaknya gayanya Sumatera Barat. Tua merigi. Sekolah sebentar. Pacin kau lelok di. Jangan sampai lapar. Malu semua napunakan. Di. Nak pacin. Lah tu merigi. Aku sudut kali mana kau tengok. Oh tampangnya Melayu. Pakcik, sini kejap. Pegang ni sudut ni. Jangan betul ni. Jangan lepas nak. Betul ni. Diangkat ramai-ramai. Begitu hebatnya Nabi Muhammad bijak, berumur 30 tahun. Jadi itu yang disebut dia orang tua awak, bagaikan mengambil rambut di dalam tepung. Rambut tidak putus, tepung tidak putih apa. Rambut tidak putus, tepung tidak berserakan. Begitu bijaknya Rasulullah berumur 30 tahun. Tidak macam awak membola bulu. Kini pemerintah awak kau amak dan ayah. Bagaimana Pak Ustaz? Ikolah nan susah yang mencari bijak iko Pak. Ilmu banyak, pangkat jabatannya cukup, tapi tidak bijak. Cobalah kini, aduh aja. Coba Menteri Agama lah Sarawak Jingkrang lah dibahas. Menteri masa Sarawak Jingkrang dibahas. Cobalah. Kalau dalam masalah Sarawak Jingkrang itu bukan urusan menteri. Banyak lagi masalah haji, masalah umrah, masalah zakat, masalah banyak macam yang dibahas. Kalau mau masalah Sarawak Jingkrang dong, nak Jingkrang Sarawaknya silakan, nak dalam macam Mamboko silakan. Yang susahnya kalau nak mau Sarawak tu nampak ya Pak. Betul atau tidak? Tak ada. Kalau dibaca Bapak dan Ibu, sebetulnya kita harus dewasa ya. Siapa yang mengadu-adu domba awak sejak dulu zaman Belanda